Рекламӕйы 90% халы Дзӕуджыхъӕуы уынгты ӕддаг бакаст. Ахӕм хатдзӕгмӕ рейды рӕстӕг ӕрцыдысты республикӕйы архитектурӕйы ӕмӕ горӕты арӕзтады комитеты минӕвӕрттӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рекламӕ нысангӕнгӕйӕ хъуамӕ хӕстгонд цӕуа сӕрмагонд фӕтк. Афтӕмӕй республикӕйы культурон хӕзнатӕй пайда кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕныны комитет снысан кодта методикон амынддзинӕдтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъӕуы Ватутины номыл уынджы хӕрзвадаты домӕнтӕ раст не ххӕст кӕнынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕткхӕлдтытӕ алы ран дӕр ис. Куыстуӕттӕ ӕмӕ дуканиты сӕргӕндтӕ сты дуӕрттӕ, рудзгуытӕ ӕмӕ балкъонтыл ауыгъд. Амалхъом адӕймӕгтӕ иу иннӕмӕй фӕраздӕр уа, зӕгъгӕ, бӕстыхӕйттӕ сӕргӕндтӕй байдзаг кодтой. Афтӕмӕй та дыууӕ вывескӕйӕ фылдӕр ауындзыны бар нӕй. Практически в каждом районе есть примеры, где фасады завешены либо баннерами, либо несоразмерными огромными. Но на самом деле избыточная реклама, она начинает мешать рекламе по соседству и выполнять свои основные функции. Это сказать о том, что здесь находится. Архитектурӕ ӕмӕ горӕты арӕзтады комитеты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ӕддаг рекламӕйӕн йӕ фылдӕр хай сафы горӕты бакаст. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд ацы хъуыддаджы сӕрмагонд домӕнтӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Хъуамӕ сӕ алы амалхъом адӕймаг дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕна. Фӕтк снысан кӕныныл кусынц культурон хӕзнатӕ хъахъхъӕныны комитеты. Фӕлӕ уавӕр хорзырдӕм кӕй ивы ныридӕгӕн, уый дӕр зӕгъын хъӕуы. Профилон комитетмӕ адӕм цӕуын райдыдтой сӕ фӕрстытимӕ, раст куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ведомствойы разамонӕг Цӕллагты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, вывескӕтӕй кӕцыдӕртӕ раст конд куы вӕййынц, уӕд уынджы иумӕйаг ӕддаг бакаст дӕр нӕ фехӕлы. Вот один из примеров. Берденберг, надпись выполнена из объемных световых букв, она прозрачная, она за собой не скрывает важных элементов фасада. Тут же пример поперечного размещения логотипа. Он аккуратный, соразмерный элементом фасада и не нарушает восприятие. Рекламӕйы тыххӕй сӕрмагонд домӕнты хыгъдыл дарддӕр кусынц. Кӕронбӕттӕны йӕ фарс хъуамӕ рахӕца Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырд. Проектмӕ гӕсгӕ алы сӕргонд дӕр йӕ бынат ӕмӕ асмӕ дӕр цӕстдард уыдзӕн. Ахсджиаг у горӕты архитектурон хӕрзарӕзт бахъахъхъӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Гогаты Марат, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.